Ia, ia le tua nei tai au fou. Ia ole tātou Paul Kalame a matale i aso tai tasi. Ia ole malu tai au whale nganga. Ai le ia mataina la le tātou Paul Kalame ma le tātou whasoa nei tai au. Ia se o tai taina i tātou i se talo. Ia o vaile tua lo mātou ta maa. Mātou te vi ia ma vi ia ma vi ia o lau fio. Ia i le nei tai au fou. Ina ua mātou au lia mai le nei aso fou i lo alofa ma lo wanga le lei. Ina ua mawai atu le pō ma le pō li uli sa mātou mo moe ma malolo ai. A pete ane lo mātou atua lewa e fufangu i mātou. Lewa e tai mai lo mātou wola i nei aso fou. Le nei aso ua e foa i le nei aso ua e whao popo mai aso o lo mātou wola. Au mātou no nofo mau. Ia i le nei lalolangi e le tu mau e le whai fo i mo i mātou lo mātou atua. Ua uma ona e saunia le no fuanga e whaavavau. I lo malo lo mātou atua mo i mātou. Whaafitai ta maa. Ia matuavi ia oi. Ona o mea ua e tā pena ma e saunia mo i mātou. Ai le ngata i lea ta maa. E te le ona nā fo ia mea ia i mātou. Ua uma ona e longolongo mai. Wa uma ona e tau mai, wa uma ona e whaai loa mai a te mātou, le manuia lea lo mātou tua. Ia matuavi ia oi le tae au, nei tamā, o le au sauni e tautarangia la upu le tae au, nei. Tamā o se ngā luenga e whaia fua, nei ngā luenga. Pe au noa mala o fio, le ala lea ua muai o na o te talo, ua muai o na o wala ua e lo no fuali i le langi tamā. Liu alo mai au fonga ma e talia la mātou tatalo ma lau tatalo i le tae au ni nei tama ia e anga le lei mai e lilingi mai lo nganga pa ia i le tae au ni e fetalai e mori o lau upu ma lau sa vali ai u finangalo ma loto lo nu mau tangata fa pela u e kalesia pa ia i le tae au ni nei tama Tau lava ina ia whao ngā mai o o lau mea whai ngā ruenga. Whao ngā lo leo, whao ngā lo ngutu, whao ngā io i fo i lo lau whaiva lo mātou atua. Ia ai mori o e loa nganga pa ia, lau sa vali ma lau whi au i le tae au nei lo mātou atua. Ia matua vi ia, ma vi ia ai o lau fio, ia i le tae au nei lo mātou atua. Ia amataina e lau fio wha i wina e lau fio. Tele mamau alunga sovi inga. Ai tu mau pele whatau waa. Ia tea o lau o ona. I lau suafa Yesu le suafa mamalu. Le suafa pa ia e mau alunga e lau tele e loloto. O le suafa o lo tumu i le alofa. Male alofa muti vale. Le suafa leo lo matoli o Yesu ke riso o te talo ma vala au atu aine. Amene ma amen. Ia. Fatalo fatu male nganga whaaloalo. Ia ine nei tu la o le tae au. Ia i lau whaasaunga Samoa. Ia mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Ia i le tae au nei. Ia malole soifo manuia malole langi maa. Ia e o tau pa ia mau tau sasa mo nei tae au fau. Ole au le toe ola ia i o pa ia mau sa. E le manatu e le toe se poto ma se vave. Na te mawhaia o na toe au wina. O pa ia mau sa sa. Mo a mai le pa ia. Mai le pa ia na fua i pa ia uma. Ia o te whaatalo whaatuai ma le anganga whaaloalo. Ia i nei tae au fau. Ia maloso i fo manuia. Ma lo le langi mama. Ia i lau tapua inga Samoa. Ia i nei tae au fau. Ia Jose whaatalofa i le au whainga luenga totofi a le tua. O lo whapena o na whaatuna paulia. Ia i tūli manu e fia o nei i lalo langi. O fea o e maua mai nei pokalame mane nei au au nanga. Ia whaatalofa tia te oe le tangata o le tua. Malofa le tua. Ia i nei tae au fau. Maloso i fumanuia malo ne whaatotoa. Ia i le ngā luenga le tua. Whaatalofa tupoi. Le au pa ia ma le au pele le tine o kewiso. Le au whaatuatua uso matua whawhine i le li. Ia i le nei tae au fau. Ia whamalo talo i ia le tua. Ia ele fia tuua fo ia wo ma pa anga Global Kingdom TV channel.
ia o whapena o na lango ina nei ala leo ma nei ala ata. Ia I aso taitasi, ia whatalo whatu. Ia te oe leo pele I le tae au. Nei ia whatalo whatu foi. Sunga I whawhiangainga, o nei foi tovine le alofa tu noa sunga I whawhiangainga, ia whreti man wharitua I mangele, sunga foi ia peo man wharitua I oneanga, ia whapea foi sunga I ni whawhiangainga ia pureta man wharitua ia saura, ia I manu reua, whatalo whatua I la, ia I uto sunga whawhiangainga. Nei foi tua to vine le tua, ia nei tae au fau, ia ele fia tu ua foi se whatalofa, si o matou tama taitai, e lia tawai, ia o loo a fio nei ma lala I tonu o pua I Amerika Samoa, ia whatalo whatu, ia maleanganga, fia tele, ia nei tae au fau, ia te oitanga tau le tua le tatalo, ia le whamalolonga le tua I le tino, o le mafaufau, sili lana whamalolonga whaleanganga, ia te oitama, ia mau foi lau tō whawhale tua. Ia awala wale tau singa o le lafu mā moe ke riso I Yesu. Ia o se whaatalofa leo, o se whawhelo ai. Ia o tō paia, o tō malu sa mo, a misi rau whainga no paia ale atua. Ia ili nei tai au fau. Ia ele tua foi se whaatalofa ili. Ia tātou sponsors, na UP Group, Money Transfer I o tau. Ia whapea foi le Serve with Love, Catering, ia I Manreua. Ia whapea foi ia le tātou whale insingia lea. Ia o le Brovo Automobile, ia sunga ia Sam, ia fia vailo sa, ia ona e susu ane lea, ia o tātou sponsors ia e whatalo whatua ia maleanganga whaloalo, ia tau sunga mo tau wharitua. Ia ili nei tae au fau vi ia le lii. Ia, malo soi fu manuia, o le tātou malu tae au whaaleanganga nei. Ia, o le amos tātou malu whaaleanganga le tusi leo Salamo. Salamo se lau fast food maleonu. E tolu lani nei foi upu lea le au whaitaua atua. Ale mangai e o Salamo lea. Ai e foi si taimi. Nia ona e tango foi lea whaita uma ana o le tolu la nai ngai versi o lea o whaita ua tua. Ia wale tātou malu tae au whaleanganga. Ia I le nei tae au fau. Nia e manatu male e taitonu. Ia aiwa uma ona tali le sua. Ia sau malu tae au whaletino. Le ase mea sa tali e le sua. Ili tino ni e utela ngona ua. Wa uma ona tali sa malu tae au whaletino, ia po se raisa se itulou, se kōpai o le pankeke o me whapena, ia o le ala le whamuli atu, I le tātou taumawhtanga whaleanganga, sala o le kamale o le e ka o le o t-shirt kamale, le ala la kunga ke keua, foi le ia, nyanga e mua alfatino, ia muli atu whaleanganga. Ia maleanganga whaloalo nei tai au fau. Ia, o le ala o le au whaitau atua whai upo I e tolu. I le chapter le se lau fast food ma leo no. Ai magai pea I se kaiminga I kango lea whaitau ako le chapter lea. A lea ua mai ana o verses I e tolu. Ia whai e tue tatou malu tai au whaleanganga nei tai au fau. Ia vi I e le tua. Le ala o le au whaitau ina atu whapea. Whai mai. Ia o tau vivi atu I a ioa. Ia o tau vivi atu I a iova. Mai le langi. Ia o tau vivi atu I a te ia I mea mau o lulunga. Ia vivi atu I a te ia o tau ana a ngelu uma. Lava vivi atu I a te ia o tau au auna. O tau ana au auna umawi. Ia vivi atu I a te ia le la male masina. Ia vivi atu I a te ia o tau fetu uma o lo fepu rafi mai. Ia o le salamo la lea. Lea ua
le la mo se tato famalosi le tae au nei oh sorry le ai o le se salamo le o feitau atua o le salamo salau fase fulu maleono ia o tau vivi atu ia ioa lo uanga ngai ia e vivi atu ia Iova o te vivi atu ia Iova a o uola o te whaipe senga i lo uatua a o utu mau i le ola nei au atou te whatuatua ia lei po o le whanau o tangata e le o iai se ola tanga e alu ese lona nganga e whai atu i le ele na iai o ia e wha umatia i lea lava aso ona maa natunga ia o le salamo le sau le salamo se lau fasfulu ono lea lau e whalongo iai whai maita vita ia o tou vivi i atu i a Iova nga mua whaita vita iai whaita vita i le nu whaita vita i tangata fato whai whaita vita iai o le mga ia le whainga o le salamo le ma le tusinga o le salamo na mua la pata ia e ta vita o le mea nei o le vivi o le lifestyle le o le tangata foi lea e mawhai ai ona tali atu i le atua e mawhai ai ona ia avatu se mea olo ia te ia na te whaane ne e ai lona atua ia o lona winga o tātou uma o tangata o tātou uma o tangata soifua uma o le pale ali i lea o ngā luenga le atua a lewa e whaalongo i le tae ao ni ina mua whaasanga tā vita i tangata mamai ia o tau vivi i atu i le atua o lona winga o lai whaita vita fo i lea i tangata o lai whaita vita i a Israelu o lai whaita vita i lona nu ia o tau vivi i atu i a Iova o lona winga o se upu o lai wha manatu o atu e tā vita leanga o tā vita o le tangata e masangi le mea lea tau o le vivi le whai mai tā vita e vivi i le tae ao e vivi i le auli e vivi i le afiafi e tolu taimi le tau e tā vita e vivi i ai i le atua matangi ai i le atua maui o ai i le atua e a mata mai le tae ao o le auli ma le afiafi a lewa e whalongo i lewa ua lapata ia e tā vita pe whaita vita i le nu ia o tou vivi i atu i a Iova ngaunga uma ona whai atu tā vita i le nu whai wholoa tā vita i a ia to e fo i mai lava tā vita i a ia le te pe ona vai ele vaenga leo le whai lo uanga ngai ia e vivi i atu i a Iova o lona winga o le nganga o le ngaluenga le nganga ale o le tangata po le nganga o tā vita po lo nganga ma lo nganga o le mea lea e te tau e ona whai e o tātou nganga i taimi uma i aso uma neu whai mai tā vita nganga uma whai tā vita i o whai wholo tā vita i lona nganga lo nganga whape i mai o e le tae aone o e mawhai ona e whai ifo i loa nganga wai e whai loa nganga e whai lea nganga o le tangata le tau talai. E mawhai ona e whai ifo i loa nganga ina ua e malei fua mai i le tae au loa nganga i nā whaamanu atu ia i a Iova. O le whesili na e whai i loa nganga i le tae au nei e vivi i le atua. Ia ngai a e tali. E te talia lava o e le fisilinga e kalifo e malo fisilia. Langa o le fa mai chavita, o mang fa chavita o fa melo chavita, lo wanga ngai. Ele I fai a chavita pe kusi chavita I sia nganga o sesangata. Nga kusi fo lava le limo chavita I lona lava nganga o le fesili chai au nei ke usiano male au fa tua uso ma tua fa fine ile ali ne au pa ia male au pele. Na e fai I lo nganga I vivi I le atua I le tae au nei. Ae tele I tu ua lo maota, ma lo ulawa ae a ngai atu I lungo le ala.
i fe au mga luenga o le nei aso. Sa e faifo i lo wanganga i vivi i le atua. Pele ai. O le fesili le e tali le vai oi. E ke kalia e o le fesili le tali fo i e tangata le tau talato le fesili le. Leo o fatu ua i. Leo o fatu ua i le me leo faifo i ta vita. Leo faifo a ta vita i lona anganga. Sa mo male au ke usiano male au fatu atua i le tae au. Le nei. O le melea o le mana o mia. E tātou i aso uma o loto soifua ma so uola. I o tātou a nganga le kokongu, o longa winga, o le ngaluenga lea, o le lifestyle lea, o le amia o lea, o le tū lea ma le anga, a loa nganga ma loa nganga. E tātou ona tātou whaia i lea tua. I taia o ma peru whamai tā vita o te whai loa atu i a te oe. No wa lofa i le taia au. Male o uli o te uio mo tangi atu i a oe i le fief. E tolu taimi o le taku e tāvita. E wawai fo i le i. Nga umanga whai ka vika i o whai folo tāvita i lona nganga. Lou ua ngangai. U whape i mai lo ua ngangai li tae au ni. Na e vivi i le atua i le tae au ni. Na e wha manu i le atua i le tae au ni. Na wha fo i sauvi inga i le tae au ni. Na e whawhetai i le atua, ina ua tātou au lia mai le nei e sofou. Ia e kali ai, o e kali fo ia o le fesili lea. O le makua maa ngai o le fesili lea, mo oe maa o le au kerusiano, mo le au whaatua tua, le ngai e le siki kerusiano, e makua i le i loa e longa nganga, o ngā whaamangu i le atua. O le si kerusiano, ma le si tangata whaatua tua, whakoa leo kele a pea alu e kapuai. To ala ngona le leo pea alu e tapuai. A o to tonu o lona ia lava fali e leila ngona ai lona leo. Ai sea la ua matua i ngaloa e o tatou ua nganga. O tatou ua nganga le kakuwhea oi makakou. Le ko kongu o kakou. O wheme e kau ke o iai. La alu tangata malona nganga. A le ale mele fina ngalo e le tua i o tatou nganga. Ia watu waiso na vi inga. Kasi ale mea ngare inga whaika ko e le tua. Kasi ya. Nala na whai oe whai au ma whai tātou e le tua. Mo sona vi inga. Whawheon kako whamaungia. Langa le whamela whionga pa ia le tua. E onge le tua mea uma. I whea. Na te e pule awa o mea uma lava o lai ova ia ma le aku lau uma. O mea uma i le langi, o mea uma i le lalo langi nei tātou te nofoi. E o i mea lai lalo aku o le lalo langi. E pule ai le atua. E o whai a oile te mai moa mai. E o whai a tia. O le mea le na lai na whai e le atua i tātou mo sona vi inga. E le i whai e i tātou ono seisi a mea. Kasi ale mea ngā leinga whaika ko e le tua. Inga ia waku ai longa vi. A o ai tātou. O tātou o le pale ali i o ngā luenga le tua. E le kukusa oe ma le la au. E le tutusa oe ma se mea ola se kulou. E le tutusa oe ma se angelu. E le tutusa oe ma se la ma se masinga. O mea uma ngā whai e le tua. Ngā whai e le tua mea uma. Mo longa vi inga. E vi ia e mea uma. I le atua. Ma wha fo i le vi inga ma le wha ne tanga i le atua. Neanga o mea ngā whai e le atua. Ai o le ese senga o ia mea uma. O oe ma au. O tātou o le palea li i o ana ngā luenga. Ngā whai e tātou i lona whātusa. Ina ia fo linga i tātou i a te ia. Lea lau whai mai. Tā vita lo uanga ngai. I nā vi i atu ia. I le atua. Oe vai le salamo lengo fai tau atua nei se lau fast fulu mane van. O le tau mai e i. Mea uma e vivi i le la, e vivi i le masinga, e vivi i feku. Mea uma e o tānimo o le mangava o le ele o i a mea uma. O la au o maunga o vangu. Mea uma nga fai e le atua. La koke avaku le vi inga i le atua. A le ue whalongo kai au ni, le whamaita vita. Nganga uma fai ka vika e ofa sanga whalota vita iai. Kango aka vika i e wha masinga o longa nganga. Lo ua ngai. Ina vivi i atu ia.
ia Iova. Vai, lo wanga ngai, ia e vivi atu ia Iova. O le ase awa o ngau lea mai. O fea o iei lo wanganga, o fea o iei lea nganga o malo, o le kokong. O lea le me a tatou wanganga e kaunga fai. Vivi ia. O tatou wanganga, vivi atu ia i le atua. Ia e whamasingo o ke siano ma leo fatua tua i le tae au ni. E leo sa upo le atua. A le fuki kangwa uia ku o ia utotonu. Uleanga o tatou o leo fatua tua. E le whapeo o kusia kua lo lima ia te oe uso po tua fine le tae au le. I want to include myself. Kako uma. Tatou o leo fatua tua. Tatou o uso matua whawhine i le li. O le au paia, o tatou o le au paia, o tatou o le au pele ke riso Yesu. O le tatou me fai. Pea tatou wala fai mai le tae au. So le mua vivi i mangu ia kako wala kau ke mo moe ia. E sao. E sao. E whawhangu mai oe. E mangu pea whaila tau vi inga le tae au ke whaalonga kuala ua tali. Ua tali fe tali ai mangu felelei lunga o la au. Vivi i akur miki. Vivi i angere sese ngā mau. Vivi i akur fuia. Oe vai e. Wala tau avere vi mea uma e whai manawa. So mea o mea uma e whai manawa. O mea uma lei eile manawa ola. O mea uma o lei le ola. O e ola. Na o le tangata ua sei ese le atua. Le manga vaola mai i longa ponga i supaunga kaka ele mwhainko e vivi. Ai se alanga ua leise anganga. O se i ese ele atua le anganga mai ate oe maa umai tatou. A o lewa wha ngaku mai le tae ao le. Nge upu a le atua. Le wha mai e le whaisalamu. Leo wha mai e ta vita. E koe wha ngaku mai la ia oe maa umai tatou uma. Ia e fesili fua oe ia te oe. Whapenga fo tangata le tau tala. O ke fesili fo lava au ia te. Na o vivi i le tua le tae au. Na o vivi i le tua. Ia ngā le tua langa ki siri fia. Oe le te mai moa mai. Ma tangata le tau tala. O ke leiloa oe. Penga e vivi. E te leiloa oe penga. Ke leiloa au. Pena o vivi i le tae au. Nei pelea. Na o le atua nga ke siri fia. Tangata male mai mo mai nga vivi i le tu. Maka ngaka e le vivi i le tu. Ma ngia kele le toi whamanatu. Tau e toi tau longo le tine o ke riso. Male au whaatua tua i le tae au ne. Kasi ale mea whai e le tua kako mo songa vi inga. E le whai a tātou e. E whai sesi mea ma sesi lea. Yo i mea i o tō au mo tātou lima o mea le tua. Ni ke whapea oe ai o ngiau mea. Le ai. Le ai ma se mea nkako mai mkako. Ane whamera whia umpa ia le tua nkako o mai le lava. E whapea nā foi o ni tātou to e foi le lava. O mea uma. All things belong to God. God owns everything in heaven, on earth, and underneath the earth. E pule au le tua. Le ai mas kako senge apa se kulo sa mo le tai au. Ale me le fatali e le tua. Le fatali le tua i o tatou nganga. Le fatali le tua i se vinga. Le fatali le tua i se famanu. Sole va ai le o se wakali ilia. Le misi le vala u mai. Le misi le vivi mai tai au. Sole ka fio la e wakali ilia le sole. E alu fo nge vai yeso ako. Le ngale lilo tatou si le fanga le tu. Fa pe le fe mele fio pa ia le tu fa mai e fe ka mo e fufonga le tu le la la. Ngele le lilo tatou le si le fanga ati le tu. O fe me ka ke o ie. La maka mai le tu ai. Ilang screen ke le la ilang computer la ilang. Le ai ma se si o ka ko fenga sola i lumo le tu. Pe upo tavi. O te alu e fea ai lo wanga. O te sola e fea ai o ruma.
leo e whaalongo i. Lo uanga. Nā vivi i atu ia, i le atua. Ai lai lesu fai upu. Fai mai lola i ole. O le fai upu e lua. Fai mai. O te vivi i atu ia Yehova ao o uola. Ure salo, me sa pati vi e le atua. O le ala kai mea ke vivi ia Yehova. O le ala taimi vivi ia loa nganga ia Yehova. Ha? O le ala taimi. Ale ka mai i. Fa mai ata vita. O te vivi i atu i Yehova. A o wola. O e vivi i Yehova o e ola. O e vivi i le tua. A o e ngai oi mai mai kilo mai tae au nei. Ma fai au fe au. Po ngai ke ko kongo le fai ngā ruenga. O e vivi i Yehova a o e ola. Le kai miringai. Na kai mingi le manga va ola I kongo ka ko le fa mai e ta vita I o te vivi atu I Yehova a o wola wow ola fasili o e vivi I Yehova o e ola nga ela ngir ka au nga e ke ola nga vivi I Yehova ola fasili nga le nga le fa mai ta vita o te vivi ya e Yehova a o wola o lona winga e le ai a se kai mi kanku ke vivi I ai I le tua o le kai mi kanku ke vivi I ai I le tua le kai mi o le ene manga vaola I o tato ponga isu mo kako nguku tei mi le ke mi ngoi ai ma emo maka ia mai kau kara ai mai song ai mai falongo ai mea mai va ai le mea ma le mea o lai ke ola e savari solo o le kai mi ngā kau ke vivi ai le tua o le kai mi o le kau ke ola le ta mai e ta vita o longa winga e le kai mi le mwhainga ko ka vivi le tua o le kai mi le mwhainga ni tātou toi vivi I le tua pe ao mai le oki ma le vala aua le tua ua kako o I le kunga mau pe kau ke o I le ala o le lalo langi uma o le ala o lalo langi uma le tau mai tonu o le fionga pa ia le tua o le oki o le ala o le lalo langi uma e le ai ma sesi e sola ai le awala lea kako ke ui mai ai le awala lea o le ala awala lea o le oki a o mai lola le oti ma le vala au le tua ya oe ma au kako wo le ala o lalo langi uma tato wo I tunga mau e kene ko vivi I mai ngā le famela fiang pa ia le tua ele vivi ia ele oki ia ke oe ele to vivi ia ele tunga mau ia te oe a le ka mi le famai ka vika o ka mi ngai o ngai a fai o le o fa longo ma tai a le o oe o le keru siango ke le fie fai le mele o le vivi ma le fa manu I le tua pe nga o le aso sae ke alu e vivi what about the whole week what about the 6 days of the week nga o lo worship mai vivi le tua only one day only Sunday kele o kele siango vivi le ye nga le kasiare aso ai fa fe aso e ongo fa fe le aso fu le so ko ngai o I o le so e mai le tua le ka ngaka mongia e mongi langa vivi male tangata o le vivi ia tu lona nganga ia ke ia nga kele ia ke siano e fa pe nga e worship nga le aso kasi nga le aso sa umalo le aso sa ko e fo ia le mesa ia ele fia vivi ele fia alanga ele fia fa foi ne vi inga male fa tai le tua ala manga va ola ola ala fa mai chavi o te vivi ia e ile tua a o ola ola winga ao mai le oti ma le vala au le tua kako wo le kunga mau ele ai ma se sio kako vi ko vivi ma le kunga mau ai se wa umar kai mi kau ke vivi le kai mi le kau ke ola kai mi le ke mai mo mai kilo mai le tai au nei mai fa longo mai ile upo le tua le malu tai au fa le nganga mo oi mai tato uma le mele ta o le vivi fai ngei au e soifua mo ola
ele taimi sei ese ai ele tua le manga vaola mai a kako ia nga pe ia leo kako le pengi ia le se ola ele mafaila ona toe vivi isesi pe ava ese le tua le nganga le famai le amata mai ia le lo uanga ngai le taimi ava ese le tua le nganga le mo se ko fai ko vivi o le taimi o le ile nganga itun o kako o le kaimi nga le kaukala i ka fika lo uanga ngai ngai ke ola i tonu au ina fa manu atu ia Yehova le kaimi va ese le tua le nganga le ma le ola le ia nga fa bea nga le wako anga kilo i makisi ia wa pe ia tulo pe ia se fasila au o le taimi nei le fa mai vita ke mingi ka ke vi o tato wola mai no le si vaenga o le fast fight tau le o te fai pe senga i lo atua o tu mau i le ola nei o le kai mi ke pese i le tu o le taimi te vivi i le tu o le kai mi ke fai pe senga i lo atua o i le ola ngei o ye mo tato ye leo langan ngi i o le kaimi ngi ka ku ke pepese i le tua o le kaimi ngi ka ku ke vivi i le tua aisia langa o le ka ke ola o no no winga o mai le oti ma vese le ola ia to kele ko fai mele ka kele ko fai mele o le vivi i le tua ma fai pe senga i le tua pe sei ese ele tua kulo le manga vaola mai o ma o mai tato o le kaimi lava ngi o le le nganga ma le mana vaola i tonu o ele ke mai mo mai ia ma o foi le o te fa so atu o le kaimi ngi ka ke vivi i le tua o le kaimi ngi ka ke fai pe senga i le tua o ye le ola o ka ko ola i le o langa nei ele kaimi kau ke o tunga mau ele kaimi kau ke oki ai kau ke le ko faia se vi inga i le tua ka ku ke le ko fai pe senga i le tua pe aka ko o li kunga mau ma le oki le fa kari mai o ia vi ia le tua a mai sa pa ke vi le tua ne cha fo praise the Lord vi ia le fa melo la ia ole fai upo e tonu fai mai aua tau te whaatua i ali po le whanau o tangata e le o iai se ola tanga. Ngā o manga vivi i le tua, ma whaipe senga i le tua, oso mai rota vita e won mai o e mau mai tatou. Whamai aua ne i o tatou whaatua i tangata, po whanau o tangata. Aisea, leanga e le amai e se ola tanga. O ai mai leo la tanga o mai le mo e vivi e na mai le tua leo la tanga ai le mai tangata o ai ke fa ko e ke fa ko i le tua a le won mai il foi pu le fai mai aua to te fa tua i ali a le fisili o ai te fa tua e e fa tua la i le tua le vivi i lo nganga le alanga i lo nganga le fai pe senga i lo nganga nianga o ke siano e fa penga e fa tua i tangata ale wo won mai e cha vita fa mai awa ke fa ko i tangata ai sea ele o yese o la tanga aua tau te whaatua i ali po le whanau tangata e le o iai se ola tanga. E le o tangata se ola kanga o ele ke mai moa mai ma. E le o i ali sili. E le o i kupu. Ma tangata mamalu. Ma tangata kai fia suafa makai ke o kai se fulu. E le o iai se ola tanga o e ma o i tangata ia. Kele o kangaka. Wa vivi i ele sangata ele sikangaka. Wo ngofo mfa nge ele sangata.
A le mangingo le famaya ele o yese o la tanga ia la ko. A o ia tauna e vivi ai. Kaunga vivi i le tua, kaunga vivi i a Jehova, kaunga e whakua i le tua. Aisea, lenga e mai ilo o tanga. Ulai i ona a aolo tatou o tanga. A ele e mai kangaka. Po ali, ma fai pule, po ai lava. Tangata mamalu o le rarolangi nei. Kangaka mili o ngea, tangata mautofi, o tupu, o pale mia, o fai pule. Whapea ngā soi fuanga ngai. O resi tangata makua whaalango i tangata whapena. A le fai mai tāwita. Ele mai ise, ele o yese o la tanga. It's a warning. A o ai e lai e leo tanga. O ai a mai e leo o la tanga. O le akua lea, o i ova lea. Le fia lo wanganga ma lo wanganga mo tātou wanganga. Ka ko ke vivi i e. Ya, e lua i koe ngā, e lua vaenga le i. O le tangata. Ia male atua. Wamai, awane i e whātua tua. Whānau a tangata. Ara whesiri, o i te whātua tua i e. A le ua won mai tā vita i. I lana salamo rea. A wangi o ko whakua i whānau a tangata. Po li. Ele o i se o la tanga. Ele e mau ai se o la tanga. Ele au mai se o la tanga. Ara whesiri o aila. O i ke whakua i e. Whakua i le tua le kaukala i tā vita i lunga i foi mua. Whātua i a Iova. Whātua i le tua. Whātua i tātou ali i o Iesu Keriso. Ea. Te kako mau ai le o tanga. O in kako mau ai le o tanga. O le kako ali i o Iesu Keriso. O ia ranga. E mau ai le o la tanga mo kako. A kako ke le mau ai si tangata. Ia vi ia le tua nei. Tai au fo. Praise the Lord. Ia. Foi melo le ia le foi ipo e fa. Fai mai. E alu ese lo na nganga. E foi atu i le na iai o ia. E faa umatia i lea lava aso ona ma natu natunu. Fai vai e. Le mea le mau le tangata le ke faa kua ia. E le ngaka e le o yese o la tanga. Au le fama e alu ese lo na nganga. E fo yatu i le na iai o ia. O le mea le o ia tangata. Pea o mai le oki. O longa winga. E le o se kaimi le kaunga vivi i ai o e ma. O le kaimi ua. Wa le iso wanganga. Ale ale taimi e kaunga ko vivi e. O le taimi. A o iai le anganga i ati oe. A le fai mai i. O mai e alu ese lo na nganga. E fo yatu i le na iai o ia. E faa umatia i lea lava aso ona ma natunga. Nganga pa e le loa maseme. Pe a fai e te whātua. Mai e vivi i le tangata. E leo yese o na tanga i le tangata. O ai tātou te vivi i e mai ia leo la tanga. O lo tātou ali i o Iesu Keriso. O Iova le atua o Israel. Le pese mai e tā vita i. Nia ua ia whamanatu i lona no. Na manga whamangaku o koe ka vika i longa ngu whaiforo ka vika i ai. Lo ua nganga. Aisia, langa o lai ola tā vita, o lai ele a nganga i kongui. A le whai mai i e ele kai mea. Tangata ia. Le ua whakua i e isi tangata. Whai mai ai. E le alu ese lo. E alu ese lona nganga e fo i atu i le na iei o ia. E faa umatia i lea lava aso ona ma natu. E le kaimi. E alu ese ai loa nganga ma loa nganga. E le taimi e ave ese i le tua o tātou nganga. Aule whesini. O e whaia le mea le whamanatu mai e tāwita. Ai se ale mea walai o ngā whamangako mai e whape tāwita ia malonganga. Langa o lai ola. O le koe ola la tāwita ua. Le ua ave ese fo i e le tua lona nganga. A lasa i loa le leia e tāwita. Ne mea e maua mai ai lona o la tanga. Ma lona wha o la tanga. O lona atua. Le whai mai.
e vivi i ai lona nganga. A o tātou, o tau soifua foi la ma o ola, i le nei au ngā tupulanga. Lewa tātou iei, lewa tātou whaalongo iai le tae au. Kofu ama kākou ma le nganga. O ele te mai moa mai, ma e sila mai le whaamalosi, ma le malu tae au whale nganga i le tae au nei. Ngai ke mai moa mai maka mai. A o ngai o ilo nganga i te tonu oe. Whape ngā whare tangata le kaukalaku o le ngā ioi maola lo ua nganga i te tonu i a te au. Leo a whamangaku mai. A o tātou ola. A o tātou iai i le ola nei. Ia tātou vivi i atu i le atua. Ia tātou whaipe senga i le atua. A o tātou iai i le ola nei. A o i le taimi e alu ese ai loa nganga ma loa nganga. Mai a te ita ua. Le ala. Le alu ese loa. Le koe ese vivi. Le koe ai ma sisi mea. Pe toi vivi i mai sisi tunga mau. Aisea, langa le ala ua vaisi. E o foi la. I o tātou manatu ma mawhauwhaunga. Waru ese. Aisea, lenga wa umar kaini. A le tae au nei man whamalos. Mo oe maa o maritino ke miso. Mai tātou umai le tae au. Leo ato e whamanatu mai e tā vita. Le lifestyle o le tangata keru si ano mara tangata whātua tua. E kakau o ngā whai i aso uma. Le kae au o le awa uli ma le pō. Nanga le kau kala i tā vita e langa mea sa whai. E tā uatu i le tae au lo warofa. E tā uatu i le awa uli. O te ui o atu i a te oe i le afiafi. Whawhea kako. A o iei le ona i ai tātou uma male tino ke miso. Leo o wha manatu mai. Aua ne ngalo e lo wanganga ma lo wanganga mo tātou wanganga. O na tātou vivi i ae i le atua. A o kako wola. Ma o tātou i ai i le ola nei. Ia. Tau ina ia whamanuia mai le tua i lana upu i le tae au. Wha atoa atu e le anganga pa ia. Se mea ua le mawhai o na oo i eile i loa o le tangata. Anga leili le anganga pa ia, anga leili atua, ma wha atoa atu lana upu i lo fina ngalo. Moto loto ia i le tae au ni. O le atatou whaiu i se tatalo. I o vaile atua lo mātou tamaa. Mātou te whaftai e tu lava o na o lau upu i le tae au ni. Lau upu lewa to e whamanatu mai e i mātou. A o mātou ola. E eile teimi e ave sea i o mātou ola. A o mātou ola. Ma o mātou i ai i le o langa nei. O le teimi lava nei. Mātou te vivi i e ai. Ma whaipe senga i lau o fio. A o i ai o mātou anganga i to tonu o i mātou. Anganga pa ia whapenao na e mori o atu lau upu i ai o fina ngalo maloto. Ia whaamana mana maina lau upu i loto o lau nuu o lau e ka le sia whapea o tangata pa ia i le tae au nei. Tama. Ia lave ina se anganga mo lo malo. Ai o le sili o ia me uma. Ina ia tasi ai le tino ke riso. Ma ia whaamalo si ai le tino ke riso. Se upu se tala o tautala i ai tama. Ua le tusa malau whaafonga i le tae au ni whaamangalo mai au o lau au. Aia matuafo i atu mea uma i lau fio nei i tu lau le aso. Ina ia matuavi ia mavi ia ai o lau fio. Nei maso uma se ia o atu i le whaavau lau. I lau suafa pa ia i lau suafa mamalu. I lau suafa siri ese e maualunga. E lau tele ele loto. Le suafa o lo tumu i le alofa. Ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo mato wali. Faola o Yesu Kirisi. Ua o tatalo mavala. Au atu ai nei. Ia i nei tae afo. Amene. Ma amen. Ia. Iele tua nei tae afo. Ia mai a teo nei. Le atinu umalo fau mafolo. Ia o te whātou whātu samo. Ia i nei tū lao le aso. Tō whāsoifo samo.